יעצט האלט מען דף ט' עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' ספאנסער רב שיע היים לעילוי נשמת מרת מרים בת רבי יונה הלוי. so מתקיף לה רב יצחק ברב ברב סבריוי. so אפאר שורות פון אויבן. אונז האבן געלערנט אז א קרבן פסח גייט נישט ווערן קיין עולה, ס'ווערט נישט קיין חטאת, ס'ווערט נישט קיין אשם, ס'דארף בלייבן אזוי ווי ס'איז קדשים קלים לכל לכל אדם, ס'דארף בלייבן ביי א שלמים. מתקיף לה רב יצחק ברב סבריוי, דו זאגסט אז די חסרון איז נישט נאר א פסח, איינע פון די חסרונות זענען אז א פסח קען נישט ווערן, קען flip over צו קדשי קדשים. אימא אפשר זאל מען זאגן שחטו לשם מעשה ליהוי מעשה, אויב האסטו אינזין געהאט די קרבן פסח אלס מעשה בהמה, זאל עס ווערן מעשה בהמה ווייל עס איז אויך included אין קדשים קלים נישט נאר שלמים. יעצט וואס גייסטו פארדינען מיט דעם וואס גייסט עס צוגלייכן צו מעשה בהמה למאי הלכתא? וואס גייט די מעשה בהמה אנדערש ווי א מער ווי א שלמים? דלא לבעי נסכים, number one שלמים קומט צו אנדערע זאכן, די מעשה בהמה איז נישטא קיין שלמים so מיט דעם וועסטו האבן א savings, number two למלקא עליה בלא יגאל, אז טאמער האסטו עס אויסגעלייזט וועסטו זיין חייב מלקות, אויב דו פארקויפסט די קרבן וועסטו זיין חייב מלכות, מלקות, מען טאר נישט פארקויפן קיין קרבן פון מעשה, you're not allowed to change it. אויף אויב אזוי זאל מען צוגלייכן צו מעשה, ס'זאל בלייבן צו מעשה, זאגט די גמרא קען פסח קען נישט ווערן קיין מעשה, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק ביי מעשה בהמה הוא העשירי יהיה קודש לה', וואס איז דאס זה מעשה ואין אחר מעשה, די בהמה איז מעשה number 10, נישט די נישט די נישט די עלעפטע נישט די ניינטע נישט קיין צווייטע, מען קען עס נישט change ן. so וויאזוי איז צוגעגאנגען די process? מען האט אדורכגעפירט די בהמות איינס נאכן צווייטן, מען האט געזאגט געציילט איינס צוויי דריי יא צען, קודש מיט א רויטע שמיץ, מיט א שמיץ פון פון paint און מיט דעם איז עס געווארן מעשה. רבי אלי' לאפיאן איז אמאל געגאנגען ראש השנה נאכמיטאג אין ירושלים, ער האט געזען א גאנצע גרופע פון תלמידים קומען צוריק פון תשליך, זיי זענען געווען זייער בגילופין, זעט אויס זיי האבן מרגיש געווען די אייבערשטער האט זיי מוחל געווען אלעס, געווען זייער אביסל צולאזט, האט ער זיי צוגערופן און ער האט זיי אריינגעלייגט אין די מצב פון מעשה בהמה, און ער האט געזאגט, לאמיר טראכטן די בהמה, די רויטע בהמה, ער האט מיט געשמיסן, וואס געשענט צו די בהמה איינמאל ער האט א רויטע פאס, אביסעלע שפעטער נעמט מען אים ארויף קיין ירושלים, מען האט אים גע'שחט'ן, מען האט אים געגעסן, נישט געבליבן. ווען די בהמה זאל וויסן אז ער האט א רויטע פאס און וואס גייט געשען ווייטער, כ'ווייס נישט וואס ער וואלט געטון, ער וואלט געלאפן אין מקווה, ער וואלט געלאפן אין טייך, ער וואלט זיך געקראצט אויפן בוים אראפצונעמען די רויטע פאס, maybe maybe he'll get out of it. זאגט ער, גייט ראש השנה, מען שטייט ביים יום הדין, אונז האבן נישט קיין אהנונג, די אייבערשטער זאל אונז אלע בענטשן מיט אלע גוטע זאכן, but we have no idea וואס גייט פאר, אונז זעמער אזוי ווי די בהמה מיט די רויטע פאס, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל אויפגעראכטן ווערן, זאלן אלע האבן די ישועות וואס מען דארף האבן, אבער ארומצולויפן בגילופין, צולאזטהייט, מיט מיט א בהלה, איז זיכער נישט appropriate. excuse me פאר דעם וואס האט געוואלט וויסן פארוואס איז דא א mic ווייסט יעצט. anyway, איינער זאגט די גמרא, שחטו לשם בכור ליהוי כבכור, אפשר מ'האט עס געשחט'ן לשם בכור, זאל עס האבן א דין אזוי ווי א בכור. יעצט וואס גייסטו פארדינען אז גייסט עס מאכן פאר בכור, למאי הלכתא, number one גייסט save ן די לא ליבעי נסכים, אי נמי, דליתביה לכהנים מ'זאל עס געבן פאר די כהנים, שלמים גייט דאך צו יעדע איינער, אפשר זאל מען עס געבן פאר די כהן, זאל האבן א דין אזוי א בכור, זאגט די גמרא בכור נמי, העברה העברה ממעשה גמור, די דין פון בכור לערן איך ארויס פון מעשה בהמה פון א גזירה שווה, שטייט א לשון העברה ביי ביידע, ביי די בכור שטייט והעברתו כל פטר רחם לה', ביי מעשה בהמה שטייט וכל מעשה בקר וצאן כל אשר יעבור תחת השבט העשירי יהיה קודש לה', so די העברה וואס שטייט ביי ביידע די לשון העברה לערן איך ארויס אז די דינים are similar איינס צום צווייטן, so דווקא די ערשטע פון א בהמה די פטר רחם קען זיין קדוש בקדושת בכורה, קיין שום אנדערע בהמה קען נישט אריינגיין אין די category, דווקא דער קען זיין א בכור. פרעגט די גמרא ואימא שחטו לשם תמורה ליהוי תמורה, אויב מען האט עס געשחט לשם תמורה זאל עס האבן א דין תמורה, למאי הלכתא, קודם כל למלקא עלה מ'זאל באקומען מלקות, ווייל בסוף אויף די לאו לא יחליפנו ולא ימיר אותו, און נאמען number two, למייקם עליה בלא ימכר ולא יגאל, ס'זאל האבן נאך א איסור, מ'טאר נישט פארקויפן די קרבן, מ'טאר עס נישט אויסלייזן טאמער ס'האט א דין תמורה. אמר מר זוטרא בריה דרב נחמן אמר קרא שטייט אין פסוק והיה היא ותמורתה יהיה קודש, זי תמורה די בהמה, די חולין וואס דו האסט exchanged גייט ווערן תמורה, אבער א צווייטע ואין אחר תמורה א צווייטע בהמה קען נישט ווערן תמורה אויב דו קענסט נישט מאכן פון א קרבן פסח זאל האבן די דין פון תמורה. פרעגט די גמרא ואימא שחטו לשם תודה ליהוי כתודה. אפשר האט מען געשחט'ן די פסח לשם תודה זאל עס האבן א דין אזוי ווי ס'איז אויך קדשים קלים מען קען עס עסן, אפשר זאל עס האבן א דין אזוי ווי א תודה, פרעגט גמרא למאי הלכתא, לעתינא לחם מען זאל דארפן ברענגען די 40 ברויט וואס קומט מיט מיט די תודה, זאל מען דארפן ברענגען מיט די קרבן, זאגט גמרא מיהא כמידי דפסח גופא לא בעי לחם, ס'קען נישט זיין די פסח אליינס דארף נישט מיטברענגען קיין ברויט, ומותרו בעי לחם, ס'קען נישט זיין די פסח אליינס זאל נישט האבן קיין ברויט, די מותר פסח. א בהמה וואס מ'האט מקדיש געווען פאר א קרבן פסח און צום סוף האט מען געטראפן א צווייטע, ס'איז פארלוירן געווארן, מ'האט געברענגט א צווייטע שטאט זעבן נאכדעם האט מען געטראפן, ס'קען נישט זיין אז ער זאל זיין הארבער ווי די קרבן אליינס, אויב אזוי קען נישט זיין די פסח וואס מ'האט גע'שחט'ן לשם תודה זאל האבן א דין אזוי ווי א תודה, it doesn't make sense. אי הכי אויב אזוי אז ס'איז נישט ריכטיג אז ס'זאל זיין פאר די מותר פסח די חומרות וואס איז נישטא ביי די קרבן פסח אליינס, השתא נמי, יעצט אז אונז זאגן מיר אז די דין פון די שלמים, אז די דין פון א קרבן פסח וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא בזמנו האט א דין אזוי ווי א שלמים. מי איכא מידי דפסח גופא לא בעי נסכים, למעשה די קרבן פסח סתם אזוי ברענגט מען נישט קיין נסכים, ומותרו בעי נסכים, אויף אזא אופן די פסח אליינס דארף נישט קיין נסכים, די מותר פסח וואס אונז זאגן אז די דין איז אזוי ווי א שלמים, גייט זיין הארבער דארף יא האבן נסכים, די זעלבע וועג ווי דו זאגסט אז ס'קען נישט זיין אזוי ווי די לחם פון די תודה, קענסטו זאגן די זעלבע זאך פון די שלמים as well, נאר וואס דען, יא ס'קען זיין חומרות פון פסח פון די מותר פסח וואס איז נישטא ביי די פסח אליינס. אויב אזוי דו זאגסט ס'איז דא מצבים וואס קען יא זיין פארשידענע חומרות, פארוואס זאל מען נישט זאגן די זעלבע זאך ביי די תודה? ס'קען זיין יא, ס'קומט צו חומרות טאמער ס'איז נישט די דירעקט קרבן. זאגט די גמרא אנן הכי קאמרינן, אונז זאגן מיר אזוי, מי איכא מידי דמותר תודה עצמה לא בעי לחם, ווען די קרבן תודה ווערט פארלוירן, מען ברענגט יעצט א צווייטע, מען האט אים מקריב געווען, און יעצט טרעפט מען די ערשטע, גייט מען אים מקריב זיין אלס א שלמים אן די ברויט, ער האט נישט קיין דין ווי א רעגולער תודה, ער גייט קומען א plain ע נאקעטע קרבן איין בהמה אליינס אן די ברויט. ואילו מותר דאתיא לההוא מעלמא, די מותר וואס קומט פון א צווייטע פלאץ, די בהמה וואס מען האט מקדיש געווען מתחילה פאר פסח, און נאכדעם האט מען עס געשאכטן שלא בזמנו לשם תודה, because דו ווילסט ס'זאל ווערן א תודה, בעי לחם זאל יא דארפן ברויט, דאס קען אויך נישט זיין, היות די מותר תודה דארף נישט האבן קיין ברויט איז נישט מסתבר אז די פסח וואס מען האט געשאכטן לשם תודה זאל זיין אזוי ווי א תודה ממש און זאל דארפן האבן ברויט. so bottom line, די טאטע פון שמואל האט געזאגט אז די פסוק ומן הצאן קרבנו לזבח שלמים לה' רעדט וועגן קרבן פסח, ווייל דאס איז א קרבן וואס קומט נאר פון צאן. די איבריגע ווארט פון זבח קומט אונז לאזן הערן אז די פסח און אנדערע טעג פון די יאר וואס מ'האט געשחט'ן לשם א צווייטע קרבן, נישט דווקא לשם שלמים איז כשר. שפעטער האט די גמרא געברענגט עטליכע קשיות תירוצים אז either way די bottom line איז די בהמה גייט בלייבן א שלמים נישט קיין צווייטע קרבן. יעצט די גאנצע גמרא גע base ט אויף די מן הצאן וואס שטייט דארט אין די פסוק רעדט וועגן די קרבן פסח וואס קען נאר קומען מן הצאן. מתקיף לה רב יימר בריה דרב הלל ממאי דבמותר פסח כתיב וויאזוי ווייסטו אז די מן הצאן רעדט וועגן די מותר פסח? דילמא במותר אשם כתיב קען עס רעדט וועגן די מותר אשם וואס די ער קען אויך נאר קומען מיט א איל און א איל איז מן הצאן די פסוק וויל אונז לאזן הערן די מותר אשם נישט די מותר פסח גייט מען מקריב זיין אלץ א שלמים ווער זאגט מען רעדט וועגן מותר פסח? אמר רבא אמר קרא שטייט אין פסוק ומן הצאן קרבנו לזבח שלמים, דבר השווה בכל הצאן, א קרבן וואס מען קען מקריב זיין פון יעדע סארט שאף, סיי כבשים סיי עזים, וועלכע קרבן איז דאס? דאס איז נאר די קרבן פסח, מה שאין כן די אשם קען נאר קומען מיט די כבשים. סתם א אינטערעסאנטע ידיעה, ס'איז דא פלעצער אין די תורה ווי שטייט כשב, און ס'איז דא פלעצער ווי ס'שטייט כבש. אמאל שטייט עס סין פרי אמאל שטייט די בית פרי, ס'מיינט די זעלבע זאך. וואס געשעט, וואס איז די הלכה אויב מ'מאכט א טעות, מ'פליפערט און מ'שרייבט א ספר תורה פאר אזא אופן? רבי סטאוועץ האט אזוי אויסגעדריקט, מסתמא האט ער עס מברר געווען, איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין אהנונג, but עס איז א אינטערעסאנטע זאך, אז היות די פשט טוישט זיך נישט, ס'איז א חידוש צו זאגן אזוי, היות די פשט טוישט זיך נישט, איז עס okay. נאר ווען מ'ליינט און מ'טוישט נישט די פשט, ווען עס שטייט פרעה און פרעה איז נישט קיין פראבלעם. אבער צו זאגן אז מ'קען טוישן די אותיות אויכעט? so יעצט געזאגט, ווען מ'ליינט פרעה און פרעה אויב ס'טוישט נישט די פשט, that's understandable, that's fine, אבער כשב און כבש, ספר תורה דארף זיין אזוי פונקטליך אין יעדע תג, יעדע, עס איז שווער, ס'קען זיין כ'האב נישט גוט פארשטאנען די שיעור, I'll take the blame for it. מתקיף לה רב אבין בר חייא ואיתימא רב אבין בר כהנא, בכל עשרה את אמרת מין להוציא, סתם אזוי ווייסט מען מין איז א מיעוט, ס'איז ממעט פון די רעגולער כלל, וכאן דא זאגסטו מין קומט לרבות מרבה צו זיין נאך זאכן, דו גייסט מרבה זיין דבר הבא מן הצאן, אמר רב מנא הכא נמי מין להוציא, דא גיי איך אויך זאגן אז די מין קומט ממעט צו זיין, מ'רעדט וועגן קרבן פסח וואס לא יעשה בן שתי שנים, איינמאל ס'איז שוין 2 יאר אלט, קען מען שוין נישט ברענגען פאר קרבן פסח, number two, ולא יעשה בנקבה, ס'מוז זיין א זכר די ערשטע יאר. so איך לערן ארויס פון די יעדע קרבן, ווען איך זאג אז די קרבן קומט פון כל סוגי הצאן, איז נישט פון די ווארט מין, נאר פון די ווארט הצאן וואס include סיי כבשים סיי עזים, and that's exclusive נאר פאר קרבן פסח. מתקיף לה רב חנא בגדתאה. so ווער איז דער חנא בגדתאה? פשוט לערנט מען, רשי לערנט דא אין פארשידענע פלעצער אז ס'מיינט פון די שטאט באגדאד. אנדערע אנדערע פלעצער שרייבט רשי אין יבמות ברענגט רשי אז ער איז געווען א בעל אגדה, ער האט געקענט אסאך דרשות האט מען אים גערופן בגדתאה. על כל פנים, ומי מצית אמרת דכי כתיב האי במותר פסח כתיב, קען מען דען זאגן אז די פסוק רעדט דא וועגן מותר פסח, והא מדכתיב היות ס'שטייט אין פסוק אם כשב הוא מקריב את קרבנו, אם עז קרבנו, מכלל רעדט מען דלאו במותר פסח כתיב, ס'קען זיך נישט רעדן וועגן מותר פסח, די פרשה רעדט נישט וועגן מותר פסח נאר לגבי שלמים, און ער קומט אונז לאזן הערן, איינער וואס מאכט א נדר פאר שלמים מן הצאן קען עס מקיים זיין, האסט א choice, אדער א שעפעלע אדער א ציגעלע, אדער א כשב אדער א עז. ווייל אויב דו זאגסט מ'רעדט וועגן א קרבן פסח, דעמאלס איז נישטא קיין reason מ'דארף לאזן הערן א חידוש מ'קען דאס ברענגען בכבש אדער בעז, ווייל די פסוק פון פסח שטייט שוין מן הכבשים ומן העזים תקחו שטייט שוין אפען מ'קען דאס ברענגען פון ביידע. זאגט די גמרא איך קען ארויסלערנען פון א צאן אז מ'רעדט וועגן קרבן פסח אזוי ווי מ'האט געלערנט. ההיא מיבעי ליה לכדתניא, דארף נאך אלץ האבן דער פסוק פון כסף הוא מקריב את קרבנו אלס א צווייטע דרשה, כ'גיי זאגן אזוי, אויב דו גייסט לערנען אז די פסוק רעדט זיך וועגן א שלמים, שטייט שוין פארדעם מן הצאן, שפעטער שטייט ואם עז קרבנו, so רעדט מען דא זיכער וועגן א זאך וואס איז כבש ווייל צאן include נאר די צוויי זאכן, פארוואס האט די תורה געדארפט ארויסשרייבן בפירוש די ווארט כסף? נאר וואס דען, כסף לרבות הפסח לאליה, אז א קרבן פסח די די פעטע וויידל, א שעפעלע האט א פעטע וויידל, גייט מען אויך מקטיר זיין צוזאמען מיט די אימורין אויף די מזבח. יעצט כשהוא אומר שטייט אין פסוק אם כסף לרבות פסח שעברה שנתה, א כבש וואס מען האט מקדיש געווען פאר קרבן פסח איז שוין אדורך די ערשטע יאר with inside די צווייטע יאר שוין קען מען שוין נישט מקריב זיין פאר קרבן פסח, איז שלמים הבאים מחמת פסח, א קרבן חגיגה וואס קומט מיט דארף מיטברענגען די פערצנטע טאג פון ניסן צוזאמען מיט די קרבן פסח דארף מען מיטברענגען א קרבן חגיגה, די ביידע ווערן considered שלמים לכל מצוות שלמים, וואס מיינט פאר אלע מצוות פון שלמים? פאר אלע דינים, שיטעני סמיכים מ'דארף עס סומך זיין, און נסכים, ותנופת חזה ושוק, אזוי ווי אנדערע שלמים. אז כשהוא אומר שטייט אין פסוק אם עז, שטייט ביי א separate פרשה שטייט אם עז, הפסיק הענין האט ער אפגעהאקט די ענין פון וואס מ'האט גערעדט ביז יעצט, לימד על העז, שאינה טעונה אליה, דער ציגעלע דארף נישט האבן קיין קיין כבש, מ'גייט נישט מקריב זיין די די כבש, די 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 tail פון די וויידל פון די עז גייט מען נישט מקריב זיין, נאר ביי שעפעלע און נישט ביי אנדערע פלעצער. רש"י אויף עטליכע פלעצער זאגט אז ווען מ'זאגט די וויידל, אונז picture ען די גרויסע fatty furry tail, זאגט רש"י מ'רעדט נישט וועגן די actual tail, נאר מ'רעדט וועגן די פעטס וואס ליגט אונטער דעם, אונטער די tail ליגט א גרויסע פעטע חלק, נאר גראדע דער ציגעלע, even though ער האט נישט קיין גרויסע tail, but די פעט אונטער די tail האט ער יא. so די גמרא אין שבת דף ע"ז עמוד ב' זאגט וואס איז די reason וואס די כבש האט א גרויסע אליה און די עז האט א קליינע אליה, זאגט ער אז, זאגט רש"י, היות די כבש האט אסאך וואל, די מענטש benefit פון די וואל, מען דעקט זיך צו דערמיט, מען ווארעמט זיך אן דערמיט, אויב אזוי האט ער אויך, היות מען benefit פון אים זיך צוצודעקן, האט ער א ענין פון צניעות ס'דעקט צו די מקום ערווה שלו. מה שאין כן די עז וואס אונז האמיר גארנישט פון זיין פעל, אויב אזוי איז ער נישט צוגעדעקט האט ער נישט קיין גרויסע עליה וואס דעקט צו, ס'איז נישטא די ענין פון כבוד. נאך אפאר שורות, די פריערדיגע ברייתא האט מען ארויסגעלערנט פון אם כסף, אז פסח שעברה שנתו גייט מען מקריב זיין אלס א שלמים. יעצט דער קרבן איז נאך א וועג פון מותר פסח. פסח אלע אנדערע טעג פון די יאר וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמו איז אויך א form of מותר פסח. און איך לערן עס ארויס פון א צווייטע פסוק. so די גמרא גייט פרעגן פארוואס דארף איך האבן צוויי פסוקים וועגן מותר פסח? והא מהיכא נפקא דער דין אז א פסח שעברה שנתו אז מ'איז מקריב פאר שלמים לערנסט ארויס פון דא מדאבוה דשמואל נפקא צו לערנען עס ארויס פון א לימוד פון שמואל די טאטע פון שמואל דאמר אבוה דשמואל שטייט אין די תורה אויפן פסוק אונז האבן עס געלערנט אויף ח' עמוד ב' ואם מן הצאן קרבנו לזבח שלמים א קרבן פסח דארף זיין דווקא דבר הבא נאר מן הצאן יהא לזבח שלמים אזוי ווי מ'האט געלערנט אויף ביי פסח וואס מ'האט געשאכטן שלא בזמנו דאס איז מותר פסח. אויב אזוי פארוואס דארף די ברייתא האבן א separate פסוק אויף פסח שעברה שנתו, ס'איז שוין א רעגולער מותר הפסח, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין included. so פאר די גמרא ענטפערט די תירוץ האקט די גמרא אריין מיט נאך א קשיא, ואכתי מדרב נחמן אמר רבה בר אבוה נפקא, איך קען דאס אויך ארויסלערנען פון א לימוד פון רב נחמן בשם רבה בר אבוה. אונז האבן געלערנט דאס דף ז עמוד ב', דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, מנין למותר פסח שקרוי שלמים? וויאזוי מיינסטו אז מותר פסח קען מען מקריב זיין א שלמים שנאמר ווייל שטייט אין פסוק וזבחת פסח לה' אלקיך צאן ובקר, און על פי פשוט איז דער פסוק זייער שווער, קען מען דען מקריב זיין א קרבן פסח מן הבקר, והלא אין פסח בא אלא מן הכבשים ומן העזים וואס זיי זענען צאן, דער פסוק זאגט שה שמים מן הכבשים ומן העזים תקחו, מען קען נישט ברענגען פון וואס מען וויל, אלא נאר וואס דען מכאן פון דא גייט מען ארויסלערנען למותר הפסח שיהא לדבר הבא מן הצאן ומן הבקר. ומאי ניהו, וואס איז דאס? וועלכע קרבן קען מען ברענגען פון יעדע צאן בקר, יעדע סארט בקר אדער צאן, סיי זכרים סיי נקבות, דאס איז דווקא א שלמים. so דער פסוק לערנט ארויס אז מותר פסח קען מקריב זיין א שלמים. דא קען מען אויך פרעגן פארוואס האט מען געדארפט האבן דער פסוק, קען עס שוין ארויסלערנען פון אנדערע פסוקים פון מותר פסח. אלא זאגט די גמרא לאמיר צאמנעמען. תלתא קראי כתיבי. ס'דא דריי פסוקים אז מותר פסח ברענגט מען פאר א שלמים. ט' עמוד ב'. חד לא עבר זמנו ועברה שנתו, לאמיר גיין די most aggressive, וועלכע ווייסט מען זיכער קען מען נישט מקריב זיין, טאמער ס'איז שוין נאך די זמן פסח, און ס'איז שוין נאך די ערשטע יאר, it doesn't qualify, דאס איז די ווייטסטע אז ס'גייט זיין א שלמים נישט קיין פסח פאר צוויי reasons, סיי ס'איז עבר זמנו, ס'איז שוין נאך פסח, ס'איז שוין נאך ערב פסח, און סיי ס'איז נישט ראוי צו ברענגען ווייל ס'איז שוין עברה שנתו. יעצט וחד לא עבר זמנו ולא שנתו, טאמער ס'איז שוין מוצאי פסח אדער שוין אריין אין פסח אריין, אבער ס'איז נאך אלץ א יאר, ער איז נאך qualified, איז דא א חידוש, okay, אים גייסטו אויך ברענגען פאר א שלמים. וחד לא עבר זמנו. לא עברה לא זמנו ולא שנתו, ס'איז ער איז פאר א יאר אלט און ס'איז נאכנישט געווען ערב פסח, מ'קען עס נאך בעצם ברענגען פאר ערב פסח, אבער ער האט מקדיש געווען אינמיטן די יאר. צו לערנען אז אפילו ס'איז ראוי מקריב צו זיין פאר די קרבן פסח איז א qualified candidate, ווען די צייט וועט אנקומען פארשטייט זיך אין א חודש ארום, אונז האלט מיר יעצט אין אדר, נאר מיט דעם אלעם איז כשר בתורת שלמים. איצטריך איך דארף האבן אלע דריי פסוקים. דאי כתב רחמנא חד ווען ס'וואלט נאר געשטאנען איינס הוה אמינא וואלט איך געמיינט אז די פסוק רעדט זיך נאר וועגן היכא דעיברה שנתו אית זמנה, די most extreme, ס'האט צוויי negatives, סיי ס'איז שוין נאך די יאר און סיי ס'איז שוין נישט, ס'איז שוין אדורך די זמן פון פסח, דאידחי מפסח לגמרי, it's totally disqualified פון די קרבן פסח, קענסטו אפילו נישט ברענגען פסח שני. okay, דאס קענסטו ברענגען פאר שלמים. אבל עיברה זמנו ולא שנתו, טאמער ס'איז ווייניגער ווי א יאר אלט, און ס'איז טאקע שוין אדורך די פסח, דחזי לפסח שני, קענסטו נאך מקריב זיין פאר פסח שני, אימא לא, אפשר זאל עס נישט ווערן קיין שלמים, לאז עס פאר פסח שני און פערטיג. דארפסט האבן נאך א פסוק, ניין ס'גייט זיין, ס'איז כשר פאר שלמים. וכתב רחמנא הני תרתי, וואס איז נאר געווען די צוויי פסוקים וואלט איך געזאגט משום דאידחי לעילא ממילתייהו. למעשה was suspended פון די רעגולער צייט פון ערב פסח. אבל היכא דלא עבר לא זמנו ולא שנתו, דחזי לפסח, קענסט נאך ברענגען פאר פסח ראשון אזוי ווי די תורה האט געהייסן, אימא לא, קען זיין מ'טאר עס נישט ברענגען פאר שלמים לאז עס פאר קרבן פסח, צריכא דארפסט האבן אלע דריי פסוקים אז מ'קען עס נאך אלץ מקריב זיין פאר שלמים, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening, שכוח פארן זיך משתתף זיין. צאלט מיר דף ט' עמוד ב', אינגאנצן אויבן, אפאר שורות פון אויבן, אמר רב משמיה דמבוג, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש נח סיוון צו רב שיע היים, לעילוי נשמת מרת מרים בת רבי יונה הלוי, די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגין זיין פאר די גאנצע משפחה, איך מיין יעצט איז אויך איינע פון די זמנים וואס מען דארף דערמאנען אז די קדושת לוי וואלט זיכער געמאכט א מצב פון די וואס איז דא וואס האלט מיט live און אינדערהיים און די יעדער טוט די בעסטע וואס מען קען אבער אזא זמן נאך א תענית זיך אנצושטרענגען און קומען לערנען אין person איז א געוואלדיגע חיזוק און די אייבערשטער זאל ענק צוריק מייטיב זיין. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב משמיה דמבוג, האט רב געזאגט אין נאמען פון א חכם מבוג נרקא מנעמען ש"ס, חטאת ששחטה לשם חטאת נחשון, ער האט געשחטן א חטאת אזוי ווי די חטאת פון נחשון, נחשון לאמיר געדענקען איז געווען די נשיא פון שבט יהודה, ער האט געברענגט די קרבן פון די נשיאים, די ערשטע נשיא פון אלע שבטים, so דעמאלטס האט מען געברענגט, ס'איז part פון די עליות פון חנוכה וואס יעדער איינער ווייסט ווי גוט ער קען עס פון אויסענווענדיג, און יא, so האט מען געברענגט דארטן א עולה, א חטאת און א שלמים, so since נחשון was number one האט מען אים אויסגערעכנט, הייסט עס חטאת נחשון, basically די חטאת פון די נשיאים וואס מען האט געברענגט איינער פון זיי איז געווען א קרבן חטאת, איז די הלכה איז עס כשרה, ער שעכט א רעגולער קרבן היינטיגע צייטן, לעילוי נשמת, נישט היינטיגע צייטן, כ'מיין בזמן הבית המקדש, אזוי ווי לעילוי נשמת חטאת נחשון. איז הלכה כשרה, עס איז כשר אזוי ווי א רעגולער חטאת חלב, א רעגולער חטאת, וואס מ'האט עס געשחט'ן לשם חטאת נאמען, ס'ווערט נישט פסול אזוי ווי א קרבן אחר, א פרעמדער קרבן, even though א חטאת נחשון קומט אלץ א מתנה ווייל ס'איז נישט געווען פאר א עבירה, אבער נאך אלץ, ס'איז נאך אלץ considered א חטאת, נאר מקרא ווייל ס'שטייט. איינער פון די קרבנות וואס ברענגט. ס'געווען part פון די package וואס מ'האט דעמאלטס מקריב געווען איז א חטאת א עולה און א שלמים. so ממילא די תורה זאגט זאת תורת החטאת תורה אחת לכל החטאות even though ס'איז נישטא קיין כפרה אזוי ווי שלמה טויב האט דא געפרעגט. יתיב רבא וקאמר לה להא שמעתא איז רבא געזעצן ער האט געזאגט ס'איז א response צו די מימרא פון מבוג האט ער געזאגט איתיביה רב משרשיא לרבא האט רב משרשיא געפרעגט א קשיא צו רבא רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט כל המנחות שנקמצו שלא לשמן any סארט מנחה וואס מ'האט געמאכט די קמיצה שלא לשם די קרבן מ'האט עס אנגעהאט פאר א צווייטע סארט מנחה ס'איז דא פיר קרבן מנחות יא ס'דא די פלאכע pan די טיפע pan די oily one די dry one מ'וועט באלד זעהן מער וועגן דעם איז הלכה איז נאך אלץ כשרות, נישט נאר ס'איז כשר, נאר ועלו לבעלים לשם חובה. ביי זבחים האט מען געזען אז אויב מ'האט זיך געשחט'ן שלא לשמה האט דער בעל הבית בכלל נישט יוצא געווען. ביי פסח און חטאת האט מען אפילו געזען ס'איז פסול און מ'האט נישט יוצא געווען. אבער דא ביי מנחות איז עס יא כשר. פארוואס? לפי שאין המנחות דומות לזבחים. מנחות are very different פון זבחים. שהקומץ מחבת לשם מרחשת, איינער וואס נעמט א מאכט קמיצה פון א מנחה וואס איז אין א flat pan, לשם מרחשת, דאס איז די טיפע pan, מעשהו מוכיחין עליה שהיא מחבת, דו קענסט שרייען ביז מארגן דו האסט אינזין מרחשת, but למעשה ווען דו מאכסט די קמיצה האלט מען שוין לאנג נאכן באקן, at this point די baking חלק דערפון איז שוין totally done, so דו קענסט שרייען ביז מארגן it's a duck, אויב ס'איז א קאץ איז עס א קאץ, so ממילא דו קענסט שרייען אז דו האסט אינזין עפעס אנדערש, ס'איז obvious אז זיין מעשה איז שקר, האלט ר' שמעון די מחשבה איז not gonna change anything, ווייל לאמיר געדענקען קמיצה מאכט מען ווען ס'איז שוין געבאקן, דעמאלס איז זייער בולט די מחבת איז די הארטע די מרחשת איז די ווייעכע, now even ער שרייט אז ער האט אינזין עפעס פארקערט, אבער זיינע מעשים שרייען העכער פון אים אז ער מיינט נישט וואס ער זאגט דא פארקערט, א חכם האט אמאל געזאגט your actions speak so loud I can't hear what you're saying. יא, ס'איז א ס'איז א זאך וואס קומט זייער שטארק צוניץ. So דא אויך, ער קען שרייען מרחשת ביז מארגן, ער האט געמאכט א מחבת, ווייסט מען ס'איז א מחבת. די זעלבע זאך, ער האט געמאכט קמיצה פון חריבה, וואס איז א טרוקענע מנחה, די מנחת חוטא אדער א מנחת סוטה וואס איז נישטא קיין שום oil, it's very very dry, לשם בלילה פאר איינס וואס מ'האט געמאכט מיט oil, now רוב מנחות האט מען געמאכט מיט oil, די חוטא האט נישט געהאט קיין oil, די פסוק זאגט לא ישום עליה שמן, די זעלבע זאך ביי א סוטה שטייט לא יצק עליו שמן, so על כל פנים די קרבנות זענען unique אז זיי האבן נישט קיין oil, איז מעשהו מוכיחין שהיא חריבה אז ס'איז really dry, ס'האט נישט קיין oil, און ממילא די מחשבה צו פסל'ען גייט ס'גייט נישט פסל'ען. אבל בזבחים אייניקייט ווען מ'רעדט וועגן קרבנות איז זייער different, שחיטה אחת לכולן, ס'איז נאר דא איין וועג פון שעכטן א קרבן, מ'נעמט די מעסער you slice through די קנה און די ושט, קבלה אחת לכולן, ס'איז נאר דא א כלי מ'לייגט עס אונטן מ'איז מקבל די בלוט, זריקה אחת לכולן ס'איז דא איין וועג פון שפריצן בלוט, אפילו האסט אינזין געהאט פאר צוויי, אויב אזוי ווען דו האסט אינזין פאר א צווייטע זאך, דו שעכסט א עולה לשם חטאת, איז נישטא קיין שום היכר צו ווייזן אז דיין מחשבה איז נישט, דאס וואס דו האסט אינזין איז נישט ריכטיג, ממילא דיין מחשבה גייט אויפטון, און ממילא גייט עס צוריקהאלטן די כפרה פון די קרבן. איז די גמרא מדייק פון די ברייתא, טעם, די reason פארוואס די מנחה וואס מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמה האט מען יוצא געווען לויט ר' שמעון, די רבנן, די חכמים, די בעל הבית האט באקומען זיין כפרה, דמעשהו מוכיחין ווייל his action speaks so loud. אבער הא אין מעשהו מוכיחין, ווייל טאמער וואלט נישט געווען אזא obvious זאך וואס זיינע actions טוען, לא וואלט די בעל הבית נישט יוצא געווען. אבער לויט די סברה פון מבהיק, אמאי, פארוואס זאל מען נישט יוצא זיין? לימא זאל ר' שמעון זאגן מ'האט יוצא געווען anyway, פארוואס? ווייל די תורה, אזוי ווי שטייט ביי זאת תורת החטאת, זאת תורת המנחה, תורה אחת לכל המנחות, every flavor, אזוי ווי מ'האט געדרשנט פון זאת תורת החטאת, ס'איז איין flavor across the board, אויב אזוי זאל עס נישט הייסן קיין שינוי קודש. אבער רבי שמעון האט נישט גענומען די סברה, ער איז געגאנגען און געטראפן א סברה צו מחלק זיין צווישן זבחים און מנחות, אז מנחות זעט מען וואס ער האט געטון, ממילא קען מען עס נישט ארויסנעמען פון זאת התורה. פארוואס טאקע האט ער געדארפט האבן א special לימוד? זאגט גמרא אלא הא איתמר הכי איתמר. אמר רב משמיה דמבהיק, רב האט געזאגט אין נאמען פון מבהיק, חטאת ששחטו על מנת שיתכפר בו נחשון, נישט אז ער האט געשחטן אזוי ווי נחשון, נאר ער וויל די כפרה זאל גיין פאר נחשון, נחשון זאל באקומען א clean slate, איז די הלכה slate, איז די הלכה כשרה איז עס כשר, ס'ווערט נישט פסול אלס שינוי בעלים, פארוואס? אין כפרה למתים, ממילא איז כאילו ער האט געשחטן איינער וואס איז נישט מחויב א כפרה אזוי ווי אים, וואס דעמאלטס ווערט עס נישט פסול מיט שינוי בעלים, since ער דארף נישט די כפרה, אזוי ווי מ'האט געלערנט דף ז עמוד א'. פרעגט די גמרא, אויב דו זאגסט סתם אזוי לעילוי נשמתו ווייל ער איז שוין געשטארבן, ולימא מת בעלמא, וואס עפעס כאפסטו אן נחשון בן עמינדב, די unique נחשון אזא חידוש'דיגע זאך, כאפ אן anybody וואס האט א שייכות מיט נחשון, טאמער רעדסט וועגן די ערשטע קרבן קען מען רעדן וועגן okay ער האט אינזין יענע קרבן, אבער דו זאגסט אז ער זאל האבן די כפרה וואס איז עס unique מיט נחשון? די גמרא הא קא משמע לן, די ברייתא לאזט מיך הערן ווען ער זאגט נחשון טעמא דמת, די reason פארוואס די בהמה איז כשר איז ווייל נחשון איז שוין טויט און ער דארף נישט קיין כפרה, הא דחי דומיא דנחשון, אט ווען ער וואלט אינזין געהאט לשם א לעבעדיגע מענטש, א חטאת וואס איז נישט פאר א עבירה, וואס איז similar אזוי ווי נחשון, וואס נחשון'ס עבירה אזוי ווי שלמה האט פריער געזאגט איז געווען א מתנה, עס איז נישט געווען פאר א כפרה, אויב אזוי פסולה וועט עס זיין פסול. ומאי ניהו, וואס איז די סארט חטאת רעדט מען וועגן וואס קען זיין אזא סארט זאך, וואס איז נישט פאר א עבירה, חטאת נזיר, וחטאת מצורע. נאר גראדע ביי נזיר איז דא א שיטה וואס האלט אז ס'איז יא עפעס א שטיקל חטא ווייל ער האט שהתיר עצמו מן היין, אבער בדרך כלל נעמט מען אן ס'איז נישט compared צו א רעגולער עבירה. און חטאת מצורע וואס קומען נישט פאר פאר א עבירה וואס ער האט געטון. סאו איינער שעכט א רעגולער חטאת אז על מנת אז יענער זאל האבן א כפרה פון דעם, אזוי ווי א חטאת נזיר אדער מצורע איז די חטאת פסול אלס שינוי בעלים. זאגט די גמרא, די חטאת נזיר חטאת מצורע, הני עולות נינהו, זיי האבן דין אזוי ווי עולה, ווייל זיי האבן נישט פאר קיין שום כפרה. דער וואס שעכט א חטאת לשם איינער וואס איז חייב א עולה נישט קיין חטאת איז עס כשר ווייל ער איז נישט מחויב א כפרה אזוי ווי דער בעל החטאת. אויב אזוי אפילו אויב ער שעכט א חטאת לשם א אדם וואס לעבט, וואס איז חייב א חטאת נזיר אדער מצורע וואלט דער חטאת נאך אלץ געדארפט זיין כשר ווייל ער דארף נישט קיין כפרה. זאגט די גמרא אלא אי איתמר הכי, אויב האט מען געלערנט גיימער אזוי לערנען. אמר רב משמיה דמבהיק, חטאת ששחטו על שמחויב חטאת כנחשון. ער איז נישט חייב אויף א עבירה אזוי ווי א חטאת, ער איז נישט חייב אויף א עבירה, נאר אזוי ווי א חטאת נזיר אדער א מצורע, נישט ווייל ער האט עובר געווען א איסור, איז די הלכה כשירות די בהמה כשר. פארוואס? ווייל חטאת נחשון עולה היא, ס'איז considered א עולה, אויב איז די חיוב חטאת איז נישט considered מחיוב כפרה אזוי ווי די בעל החטאת, און ממילא איז עס כשר. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן slightly different. אמר רב משמיה דמבהיק, חטאת ששחטו לשם חטאת נחשון. ער האט געשחט'ן די חטאת לשם חטאת נחשון, פסולה איז עס פסול. פארוואס? ווייל חטאת נחשון עולה היא, די קרבן וואס נחשון האט געברענגט איז considered א קרבן עולה ווייל ער האט נישט געטון קיין עבירה, און ער שעכט א חטאת לשם א עולה איז פסול ווייל ס'איז געווען שינוי קודש, האסט געטשעינדזשט flavors פון קרבנות, דאס איז א פסול. פרעגט די גמרא ולימא אויב אזוי זאג אז די דין ביי חטאת מ'האט געשחט'ן לשם חטאת נזיר וחטאת מצורע וואס זיי קומען אויך קומען נישט פאר כפרה, אויב אזוי די דין גייט אן אפילו היינטיגע צייטן אויך, פארוואס האט מען אנגעכאפט דווקא נחשון וואס איז געווען איין מאל א one time shot, נחשון דער נשיא האט געברענגט. ברענגט זיינע קרבנות נאר איינמאל אין די גאנצע תורה, פארוואס זאל מען נישט אנכאפן חטאת נזיר חטאת מצורע which was במשך הדורות? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, נאר עיקר חטאת נקט, ער האט אנגעכאפט די שורש פון א חטאת, די ערשטע personal חטאת וואס א מענטש האט געברענגט איז געווען נחשון בן עמינדב, ער איז געווען די יחיד וואס האט געברענגט די ערשטע קרבן חטאת, ממילא איז נקראת על שמו. און דאס איז די מסקנא, סיי א חטאת נחשון, סיי א חטאת מצורע, חטאת נזיר, האבן נישט קיין דין ווי א חטאת, נאר ס'האט א דין אזוי ווי א עולה. קומט ארויס פון דעם סיי א חומרא ביי שינוי קודש, און א קולא ביי שינוי בעלים. די חומרא ביי שינוי קודש גייט זיין, אויב מ'האט גע'שחט'ן א רעגולער חטאת לשם איינע פון די דריי, נזיר, מצורע אדער נחשון, גייט די חטאת זיין פסול ווייל ס'איז א שינוי שלא לשמה. די קולא גייט זיין לגבי שינוי בעלים, אויב האסטו גע'שחט'ן פאר א צווייטער וואס איז מחיוב איינע פון די סארט חטאות, הייסט עס נישט אזוי ווי א מחיוב חטאת, ממילא גייט די קרבן זיין א כשר'ע קרבן. יא. so אונז האבן דא געלערנט על נס שיתכפר בו נחשון לא הוי שינוי בעלים, פארוואס? ווייל אין כפרה למתים. אונז האבן שוין געשמועסט אין שלחן ערוך הלכות יום כיפור סימן תרכ"א שטייט נודרין נדרים עבור המתים, מען pledge ט, מען שנאדערט פאר די מתים. און די רמ"א שרייבט, פאר דעם דערמאנט מען די נשמות אין יום כיפור, ווייל אפילו די מתים האבן א כפרה אויף יום כיפור. אונז האבן געשמועסט ספרי מתים, ספרי חיים, פתוחים לפניך, מיינט ער לויט טייל שיטות אז די קינדער קענען אויפטון פאר די עלטערן, so ממילא judge ט מען די עלטערן as well. אבער לכאורה איז שווער, די גמרא זאגט דא אין כפרה למתים. פשוט מיינט עס אז די מתים have a clean slate, by the time דו גייסט זיי דערמאנען יום כיפור, דער זיי זענען שוין מסודר. אויב אזוי פארוואס דארף מען שנאדערן פאר זייער נשמה? so דער בעל שם האט געוואלט מחדש זיין אז מיתה מכפרת מיינט, let's consider די מיתה גייט אויפטון וואס א קרבן וואלט אויפגעטון under normal circumstances. ווען א קרבן טוט אויף, טוט מיתה אויף. but עפעס וואס א קרבן קען נישט אויפטון, וועט מיתה אויך נישט אויפטון. ס'דא אסאך זאכן וואס א קרבן קען נישט פארגעבן. איינער וואס איז געווען א מזיד, איינער וואס איז געווען א להכעיס'ניק איז זיכער אזוי, און אויף דעם גייט יום כיפור מכפר זיין. so די ספרי, די מתים גייען האבן א כפרה פאר די עבירות וואס די קרבן וואלט נישט געקענט cover ן בזמן שבית המקדש קיים, ממילא איז מיתה נישט מכפר. מענין לענין, מ'רעדט וועגן דעם מהרש"ם, רבי שלום שוואדראן, די famous רבי שלום די מגיד פון ירושלים געווען א אייניקל. זיין טאטע האט געהייסן נאכט האט געהאט א ספר עפעס עפעס יצחק, איך געדענק נישט וואס, אפשר משנת יצחק, איך געדענק נישט, אבער די זיידע איז געווען דער מהרש"ם, so ווען ער איז געווען זייער אלט, איז געווען א אסיפה, געווען א גאון הגאונים, געווען א אסיפת הרבנים אין זיין הויז, היות ער איז געווען אזוי שוואך איז ער געלעגן אין א room next door, אבער נישט נישט מיטגעהאלטן live די actual שמועס פון די רבנים. מען האט דארט דן געווען דינים פון מתנות כהונה, די זרוע לחיים, די כבול, און ס'איז ארויסגעקומען די פסק פון די אסיפה אז בזמן הזה שיידט מען נישט אפ קיין אברים די זרוע לחיים און כבול. האבן זיי דן געווען וואס וועט זיין אויב איינער גייט עס יא טון, ער וויל עס יא אפשניידן, איז דא א ענין פון יוהרא מיט דעם, איז דא א ענין פון גאווה מיט דעם, אדער מעגסט עס טון, it's not a problem. so איינער פון די אייניקלעך פון די מהרש"ם איז אריין אין זיין שטוב, האט ער אים געפרעגט, אייניקל לעבן, וואס וואס רעדט מען דארט וועגן? האט ער אים דערציילט. זאגט אים מהרש"ם, עס איז א דרכי משה מפורשת אין הלכות מזוזה. און דארט שטייט אז ס'איז מותר, מ'מעג עס טון. ער he was like shocked out of his wits, ווי קען זיין אז, ווי קען ער געדענקען אין שוואכע state זאל ער געדענקען א דרכי משה הלכות מזוזה, יהפץ ווייסט, מ'רעדט וועגן נעגל וואסער אינמיטן די סדר, ווייסט, מיין ס'האט נישט קיין שום שייכות, מיין ווי קומט עס דא אהער? האט ער געזאגט, קוק אריין אין מיין טור. נאך צו. very good, okay. Alright, I don't know, find something different. יא, okay, האסט מיך אפגעפרעגט. יאסי, אין פלאץ. על כל פנים, האט אים געבעטן ער זאל ברענגען זיין טור. האט אים געוויזן וואו ס'שטייט אין די טור, אז ער האט אראפגעשריבן אין די טור אז ביום פלוני, whatever the date was, האט ער מסיים געווען טור אין בית יוסף 400 מאל. איז א גוזמא, אין לאנדאן משאמא געווען א גאון הגאונים, געווען א געהאט א משונה'דיגע זכרון לכאורה צו א whatever איז, אויב ער איז איבערגעגאנגען 400 מאל, איז נישט קיין חידוש אז ער געדענקט א דרכי משה אין הלכות מזוזה מענין לענין, אזא סארט גאון, no surprise whatsoever. די דרכי משה ברענגט עס דארטן צו. ווי קומט אריין דער רחצה האבן שוין געשמועסט, יא? ס'איז דא קשיות, ס'דא תירוצים. אמר רב, חטאת חלב, א רעגולער קרבן חטאת וואס מען ברענגט ווייל ער האט געגעסן חלב בשוגג, ששחטו לשם חטאת דם, א צווייטע סארט רעגולער חטאת ווייל ער האט געגעסן בלוט בשוגג, אדער לשם חטאת עבודת כוכבים, וואס איז slightly different ווייל די קרבן חטאת פון עבודה זרה קען נאר זיין פון א שעירה, נישט פון א כסמה, חלב קען קומען פון ביידע, דם קען קומען פון ביידע, איז הלכה כשרה, even though there's some parameters, פארשידענע חלקים צווישן די צוויי, איז נישט קיין פראבלעם. Just like די חטאות קומען צו פארגעבן אויף א עבירה וואס האבן כרת, די חילוק וואס דא קען מען ברענגען צוויי סארט בהמות, דא קען מען נאר ברענגען איינס, איז not considered a bad difference. לשם חטאת נזיר אדער לשם חטאת מצורע, פסולה גייט עס זיין פסול, פארוואס? ווייל מען האט פריער געשמועסט, הני עולות נינהו זענען really קרבן עולות, ס'איז נישט considered אזוי ווי רעגולער קרבן חטאת, ממילא איז considered אז געשחט'ן א קרבן לשם א צווייטע קרבן, ממילא גייט עס גיין, גייט עס זיין פסול. בעי רבא האט רבא געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין חטאת חלב, א רעגולער קרבן חטאת, ששחטו לשם חטאת לטומאת מקדש וקדשיו. איז געשאכטן לשם איינער וואס איז אריין אין בית המקדש ווען ער איז געווען טמא אדער געגעסן קדשים בשעת ער איז געווען טמא. מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? איז דאס considered שינוי קודש אדער נישט? און די גמרא איז מסביר די שאלה. מי אמרינן צו זאגן אז ס'הייסט נישט קיין שינוי קודש ווייל חטאת טומאה וקדשיו קומט אויך צו פארגעבן אויף א עבירה וואס במזיד וואלט געווען כרת כמותה אזוי ווי די חטאת חלב, אויב אזוי גייט די חטאת זיין כשר. או דילמא אדער קען זיין אין קבוע כמותו, ווייל ביי די צוויי, ביי די טומאת מקדש וקדשיו, טאמער די מענטש איז אביסל ארעמער קען ער ברענגען א פייגל, ס'איז גייט according, ס'איז א קרבן עולה ויורד, די פרייז fluctuates according to his financial abilities, מה שאין כן א רעגולער חטאת דארף ברענגען א בהמה, there's no options. זאגט די גמרא רב אחא בריה דרבא מתני כולהו לפסולא, ער זאגט די אלע פעלער גייען זיין פסול ווייל מאי טעמא, ושחט אותה לחטאת, דרש'נט מען לשם אותה חטאת, פאר די חטאת וואס מ'האט עס מקדיש געווען, not for anything else, ממילא יעדע חטאת וואס מ'האט געשחט'ן לשם א צווייטן חטאת, גייט זיין פסול, even though they have some similarities, חטאת חלב און חטאת דם זענען זייער ענליך, נישט קיין חילוק, למעשה איז נישט פאר די איז עס אסור. נאר דאס איז א גרויסע חידוש וואס רב אחא זאגט דא, אז א חטאת קען נישט קומען לשם א צווייטע חטאת no matter what, אפילו זיי זענען ממש copy paste, די ramifications are exactly די זעלבע, נאך אלץ קען מען דאס נישט ברענגען איינס פארן צווייטן. אמר ליה רב אשי לרב אחא בריה דרבא, בעי דרבא היכי מתניתא לה, וויאזוי גייסטו לערנען די ספר פון רבא? אויב דו האלטסט אז אפילו א שינוי צווישן צוויי חטאות קביעות, צווישן חטאת חלב און חטאת דם, איז considered א שינוי קודש און ממילא גייט עס פסל'ן די חטאת, איז זיכער אז חטאת חלב מיט א מחשבה לשם טומאת מקדש וקדשיו וואס איז א קרבן עולה ויורד which is so much more different איז זיכער פסול און בכלל נישטא קיין ספק, so וואס איז געווען רבא'ס שאלה לויט דיר? אמר ליה האט רב אחא געזאגט צו רב אשי אנן בשינוי בעלים מתנינן לה, אונז ברענגען די שאלה פון רבא לגבי אונז ווילן האבן א צווייטע בעל הבית, והכי מתנינן לה. אמר רבא חטאת חלב ששחטו על מי שמחויב חטאת דם, עס געשחט'ן פאר א מענטש וואס איז מחויב א חטאת פון בלוט, וחטאת אזוי אויך אויף איינעם וואס איז חייב א קרבן ועל חטאת עבודת כוכבים איז הלכה פסולה, פארוואס? ווייל די חטאות קומען אויף א עבירה וואס איז געווען חייב כרת, און ער ברענגט עס פאר עבודה זרה, איז אויך אזא איינער וואס איז מחויב א חטאת דם און ער איז מחויב א חטאת עבודת כוכבים איז considered מחויב כפרה אזוי ווי דער וואס איז חייב חטאת חלב. אונז האבן שוין געלערנט אויבן אז איינער א חטאת וואס איז געשאכטן פאר איינער וואס איז מחויב א כפרה אזוי ווי אים איז פסול ווייל ס'איז א different flavor, ס'איז די זעלבע ramification איז נאך אלץ פסול. אבער אויב האט עס געשאכטן על מי שמחויב חטאת נזיר, ועל מי, אויף איינער וואס איז מחויב חטאת מצורע כשרה גייט עס זיין כשר ווייל די צוויי איז considered א different flavored קרבן, ס'איז considered basically א עולה און ממילא איז עס כשר. אויב אזוי איבעיא להו הכי, די שאלה גייט זיין אזוי, בעי רבא, חטאת חלב ששחטו על מי שמחויב חטאת לטומאת מקדש וקדשיו, ער האט געשאכטן א רעגולער חטאת פאר איינער וואס איז געווען עובר געווען אויף טומאת מקדש וקדשיו, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? מי אמרינן כרת כמותו מיט איין וועג איז עס גלייך ווייל ביידע זענען חייב במזיד א איסור כרת און ממילא זאל זיין פסול אלס שינוי בעלים, או דילמא אדער קען זיין אין קבוע כמותו, די טומאת מקדש וקדשיו די איז א קרבן עולה ויורד די פרייז fluctuates, אויב אזוי איז נישט די זעלבע category אזוי ווי א רעגולער חטאת, ממילא העט די חטאת נישט זיין פסול, זאגט די גמרא תיקו אונז זאל מיר בלייבן ביי די שאלה. so לאמיר צוזאמנעמען די סוגיא אביסל, שינוי קודש, ווען געשאכטן חטאת חלב לשם חטאת נזיר אדער מצורע איז זיכער פסול, ס'איז considered א עולה ס'נישט די זעלבע סארט קרבן. חטאת חלב לשם חטאת דם אדער עבודה זרה, ווענדט זיך די מחלוקת די צוויי וועגן, לויט די ערשטע וועג איז עס כשר, ווייל חטאת לשם חטאת איז געשאכטן געווארן, אויב אזוי איז עס גוט גענוג איז עס כשר, לויט די צווייטע וועג איז עס פסול ווייל ס'דארף זיין פאר די חטאת דווקא, nothing else. חטאת חלב לשם טומאת מקדש וקדשיו, עולה ויורד, לויט די ערשטע וועג איז א בעי דלא יפשטה, לויט די צווייטע וועג איז עס פסול ווייל חטאת חלב און חטאת דם איז א פראבלעם, איז זיכער אז עולה ויורד וואס איז נאך מער אפגערוקט גייט זיכער זיין א פראבלעם. ווייל לגבי שינוי בעלים ס'דארף זיין א מענטש וואס איז מחויב א כפרה אזוי ווי אים, אויב ער האט גע'שחט'ן די חטאת חלב כדי יענער זאל האבן א כפרה וואס מחויב חטאת דם אדער עבודה זרה איז זיכער פסול ווייל ס'איז שינוי בעלים, אבער די צווייטע איז מחויב חטאת נזיר אדער מצורע איז נישט פסול ווייל ס'איז considered א עולה, איז נישט פון די זעלבע מין קרבן וואס ער האט געדארפט האבן וועט עס זיין כשר. חטאת חלב אז דער צווייטער זאל האבן א צווייטע איז מחויב א קרבן עולה ויורד, איז א בעי דלא יפשטו לויט ביידע לשונות, די גמרא און די כתיב תיקו צו מיר בלייבן ביי די שאלה, און אפשטעלן די שיעור שוין גיין ווייטער.